Hello, good morning. So early in the morning we woke up very early and then we took bath. Arleng dopik jo. So today we are going to Adam Asar, and then of course this is not one I'm wearing. It's not my choice. It's him. So he left at my house. That's why I have to take now. Adam Asar adim abangke Samelangso na. Lasi non nelitum dam-ik bomlo. Arve jang bon pu jang chedetlo jolo si tuve Terang Sangho aphan gari pondetlo. Non kevanglo, anke nelitum ke achilup ta dopik. Ale ne pini pekoklo. Ada ke sele dam-ikpo. Ante nang ya pini pekok-ik ma. Anam hang chepatu ver te. An arju keme arloso petong hang chepatu ver ne. Non netum nangkele manja anlo, anke neli pai atum abangke dak manja pensi gift kenam ponja le he. Oh la, so dokan lo. Dak pen nam bomlo, anke netum abangke kedun sela sekari arloso tu la. Jalan pen he. Cherepik, cherepik. Anke an kangchir-onglo, ladak an chever tipo he. To netum biya along palele aphrang. Non ho. Adam Asar along palele aphrang nelitum donrap hem damlang, hadak si an sonai tik. Hadak si an chotekang pon netum abang. Andet si Adam Asar abang paledunpo lapen rong sitame gari hum ta ho. Kevang hedi. Laso Adam Asar along nangchetong unji aphan he. Phu atum, pinu atum le he, mo hadak chetong longpo ke. Non ke lapu ke Phongbirik atovar, Phongbirik HS School pu abang hedi. Atovar natlo anke lake Pharkong arok. Pharkong arok. Albe athe da lo bo. Oh, laso tula athe lo la, lalo tula puhui kroi. NSY lo lake. Jo athe do-ikpik, non netum lapu la dampo ho, so tovar. Adam Asar nat abang ali he. Kopu ha. Ya. Kopu ha lapu ema hem ha. Ronganghep. Biya doji pangri pangdon Adam Asar. Lapu kali bo biya hem ke. Lapu lo Samelangso lo, lapu dampo Samelangso lepo. Apa ne gari pon e pon si non dak tempo pen dam. The road is small. Pon unji pon e gari ke. Tempo, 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 right. Ihu bang ri puke. Dak lo. Hor da Terang tu. So Terang is lock. Lock lo. Jo non ladak. Ini te hem abang nangle-etlo, ladak si anso choponji pi lo. Non apor ke jo tovar khelo-ong masi baji 10 dalo, dak pen an chopon-et si Adam Asar adim abang ke pale ponpo. See you, see you. Before see you ta. Bokak, bokak. Bokak, bokak ke lo, bokak do biya. पहले चाय पियेंगे और फिर एक cupcake. Ade, non ta biya le dunde lang ilitum ke. Auto chingthang loklo, tovar ta langroi. Kehelo, kehelo. Woo! बाप रे। खतरा। Gari, netum gari ke pulo dampo ke ho. পিছত কি কয় এইটো নাজানে। Arleng non thek la bonta. Ajir pi le. Ajir pi. Kila man chini tele, arleng non thek, labdak la tum ke. Oh, la no lang bo, wa ni sai do supi lo. Oi, oi. Oh, la lang bo, oh, la lang yun. bojar along nepei ke la Boro Kachari atum apindeng chenam pon-i tang. Yo, what's up? This is Brenda. Cheers. Seta ke anchal apor laso chopo yo. Mixture chana. Yo, pusi offer saidelo tang de, lahai ta, lapen lahai ta offer saidelo. Nilkamal opposite. Ador ke 300, 400, 500. Ladak abang ke MSRB store tho de, Langhin Tiniali, dokhona, blouse, gamusa, sob ta dak long-ikpo jo. Lahenlo. La hong kedo-an offer saidelo Bihu aphan. Mask hai. Phere le hai na. Yo, New Choice Cafe. Netum aphan treat nangkepi abang lo. Aram lo jo, treat ta nangpi abang do netum aphan ke. La, Joyjolin aphan em kepachoi tha. Che, kopine tum yang tha. Chicken wings. Nampi na chopo. Cost 5. Chicken wings and fish pakora. Kecho.